Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Ndiona wanoa. Nĩw'a matevo. Nĩw'a wanoa. Wĩtĩsye kĩndũ. Mbĩtĩsye kĩndũ, mbĩtĩsye, yes, syavati, syavati syana. Ĩtya ilĩ we nĩsĩ ndũvĩta vu, ĩtya ilĩ. By the way, ndondeka ila mbesa sya wona no manya. Nĩsĩ ndũvĩta we. Mbĩtĩsye ilĩ na ũimbĩtĩsya suvu wĩna ndũlũ. No isyoka ũmbĩtĩsye samosa. Ũneeneera syĩndũ sya mũndũ ũmwe. Isyoka ũmbĩtĩsye samosa, no isyoka ũmbĩtĩsye kamwana, kamwana ti sausage, no isyoka ũmbĩtĩsye kĩngĩ nĩ kyaũ? Ona ndũnzyaĩtye na kyeva. Kwa hiyo wenda ũtia waminana nakwa vyũ. Ona ndiona kwa kũikasyoke kĩndũ. Ndiona wĩtiwe. Mesilianĩ. Kwa kũikasyoke kĩndũ. Mesilia maku ndiona makuiwe. Nĩngũmantha ũndũ ngwĩkana naku. Ndiona mesilia maku. Lakini no wandĩva. Nĩ makuiwe kĩlũ, ona ndwĩva. No wandĩva. Mtosi munini. Hello. Wakewa nesa? Kwa kwate simu nesa, twĩkwĩw'a wĩ vaasa mũnango. Nĩmwambĩw'a yu? Ĩĩ, tũkwĩw'a kavaa, ũkethwa wongelanga kavaa nĩ sawa, lakini wĩ mĩtambonĩ ya Mbaitũ nĩ ta Samuel Mũlinge nĩ na nzaũ ya wĩa. Tĩnena nao? Na Joyce Katiro. Eh? Joyce Katiro. Joyce. Joyce Katiro. Joyce wĩ ngalĩko syĩva? Embu. Embu, thĩna nĩ mwaũ, Joyce? Thĩna nĩnookie nakwata na mũndũ wa kũu Mũembu. Wa kũu Embu? Ĩĩ. Na mũndũ ũyũ wethĩa nĩtwekalanie nake, lakini ndaathi kwitũ. Ndaakũkinya. Ĩĩ, ndaakũkinya. Yu wethĩa mũndũ ũyũ, yu we nĩtwekalĩte o ta mũndũ na mũka. Ĩĩ. Lakini athi aĩ na mwĩĩtu ũngĩ. Twĩ nake mwĩĩtu ũsu amwĩnũkya. Amũkomboea o nyũmba vau mũsyĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwoo. Mwĩĩtu maĩ ndũũ kana? Ĩĩ, ũyũ yu ena syana ilĩ syake. O ũ mwĩĩtu? Ĩĩ, sya kaa kau kakwa kakũũ, kau kena myaka 10. Okay. Aha. Na yu, ũu twamba ũtaanĩsya vau katĩ. Twasyokanwa, na twasyokanĩwe na naitava. Ĩĩ. Naitava yu ĩla namanyie nĩ mũito nĩna ĩvu ya myei ĩlĩ, atoloka. Atoloka. Wethĩa ona ndenda maũndũ makwa. Ona ta yu nĩnaĩ o mũwau, ona ndenda ũmanya niumye mbesa va. Wĩona mwĩa twĩ 10. Ona 10 ndanatũma. Pole. Yu nĩvangĩte ĩvu yĩĩ ya mauma nĩngwĩyũa. Aye, ndũkeyũae. Nĩkũkũlya ĩ. Joyce, pole, pole mbee. Ĩsilya ya ĩyũa yĩkakũkĩe. Nĩkũkũlya, akĩtaa ũka kwaku? Ĩĩ, lakini andũ onthe imambĩsĩ. Andũ onthe. Inyia, ĩthe, kĩla mũndũ nũmbĩsĩ na wĩsĩ kana kaa nũndũ kavyaa take. Ĩĩ. Nĩmwatwaanie, nĩwĩsĩ, asyai nĩmesĩ nĩmũtwaanĩte asyai make. Ĩĩ, nũndũ ona nyũmba nũnatwĩa ĩvaa, ona lĩu, lakini ũla ũnethĩie nĩna ĩvu yĩngĩ atoloka, ona ndenda maũndũ makwa. Ĩĩ. Na yu atolokile athi kũla kwĩ madam ũsu ũngĩ? Na yu manai mataanĩsya nginya nũsu ũngĩ enũka kwoo yu. Yu anekalaa mũsyĩ kwoo. Na nginya natavya inyakwa. Yu namũtavya ambĩa nambe mũsyaĩĩsye. Lakini nyie vala mbĩtũkĩte maisha maw'o. Nĩona kava nĩyũae. Aya, ndũkeyũae. Nĩkũlya mwonanĩie o kũu Embu? Ĩĩ. Ũithũkũma? Nathũkũmaa kũu Embu saluni, lakini yu kuma nakw'a ĩvu yĩĩ, ke ũtonya ũndũ. Ndwasyoka wĩanĩ ĩngĩ? Ndike ũtonya ũndũ ona ũmwe. Ĩĩ, nĩngũelewa. Nĩngũelewa. Na yu ndekwosa simũ syaku kana? Ndena wĩa kwona vala vanini. Ndeũkwenda kabisa. Nĩw'o nonie ũu. Na yu nona yu nĩw'a navika mwĩso nũndũ ona kaa kangu now'o weekie. Natiwa naĩa nĩ weka. Nĩkaneneva nĩw'o netũngi. Ĩĩ. Na nũthũkũmaa? Nĩ mũndũ wĩna mbesa, ena nginya, ena mawĩa make, ena nginya makalĩ. Nĩ mũndũ oĩ. Ĩĩ. Lakini nũkũndesa, ndena wĩa wakwa. Yu nakũlya, yu ngeka ata, yu ona ũkũea kana. Na nde kĩveti kĩngĩ? Nĩngĩti kĩu yu madam ũsu mataanĩsya maimasyokanie. Ndiũkũlya ĩ. Nĩ kenda oke kwaku ĩ. Anaĩ mona ũsu ũngĩ. Ĩĩ, na vyũ na twasyokanwa na kwanza namba ũthi kwoo mũsyĩ. O, na wathi o kwoo. Ĩĩ, mũsyĩ kĩu kĩyaaĩnũka kĩkomboewa taoni. Oh, lakini we wenũkie? Naendie ĩvinda ĩmwe anasyoka. Nĩ Kĩmũkamba? Nĩ Kĩmũmbere. Kĩmũmbere. Na yu mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ yu kũsyawa? Nĩ Mbooni. Ũsyaĩtwe Mbooni? Okay, eka tũneene nake. Kwatĩ o vau. Kandilele. Okay. Yala yakwa ĩ. Ĩũmisimbie yu. Nĩ Mbooni. Ĩũkwatanĩsya si. Ũndũ ũũ nĩ agwatanĩasya syĩndũ mbingĩ. Call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Halo. Mũthũi? Yeah. Habari namna gani? Poa sana. Okay, huku ni kwa kina Joyce nyumbani Mbooni, eh? Kuna ripoti ilipigwa hapa na wazazi. Wakisema mtoto yao umemwacha kwa nyumba. Akifanya nini? Bila chakula, akiwa na mimba yako na mtoto wako. We, ni uongo. Hauna mtu anaitwa Joyce? Mtu anaitwa Joyce? Wewe tulikosana kitambo. Alikuwa na mtoto wako? Mimi sijui. Haujui? Na saa hii hujui ako na mimba yako? Gani? Hamjaonana kabisa? Ai, hapana. Uko sure? Eh. Kabisa, Mũthũi, Ken? Sasa, mimi hata sipo. Wĩ tangu hivyo? Mũthũi? Eh, eh? Kwani anijui jina yangu? Nakuuliza. Sio Mũthũi, ni Mũrĩithi. Unaitwa Ken? Eh. Okay, sasa Mũrĩithi. Tuseme mambo haya yote ni uongo. Mambo gani? Mimi niko na bibi. Uko na bibi wewe? Si ndio? Na sio Joyce? Ai, hapana, sio Joyce. Muliachana? Kitambo sana. Kitambo. Eh. Kwa hivyo kusema ako na mimba yako, kusema ako na mtoto wako ni propaganda. Sasa ni nini mbaya na nini inakuanga mbaya? Nini mbaya hapo? Unajua alikuwa kwanza. Haki ya watoto ndiyo msingi. Haki ya watoto, sisi hatuna ubaya na kuachana. Na kama serikali inaingilia mambo ya haki za mtoto. Sasa sikatai, mbona analeta mtoto, nasema ni wangu. Haki ya mtoto ndiyo hapo tunaingilia. Ukisema mtoto si wako, sisi tutajipanga kama serikali. Kwani nimefanya nini mimi? Unajua, sisi tunajipanga tujue mtoto ni wako ama si wako. Anakuwekelea ama hakuwekelei. Mimi najua mmoja, lakini wengine ananiletea mimi sijui. Huyo mwingine hujui? Eh. Okay. Iko wapi, eh? Huyo mwingine wa kwanza anakula nini? Sasa ukiniuliza hivyo, sasa nitafanya nini? Simwambie kuja nikatakate. Sina pesa. Hauna pesa? Sina saa hii, hata sina saa hii, hata kiingia kwa benki yangu. Hauna pesa? Eh, sina. Okay, sisi Kwani nasema uongo? Hatuna ubaya. Unajua ile tu tunafuatilianga ni ya kwamba mtoto lazima apate haki zake. Sawa, lakini tumwambie basi kuja anichinje. Wanaweza nikula mimi mwenyewe. Mũrĩithi, ukichukua chakula itakuwa imepatikana ya mtoto? Sasa sina pesa saa hii. Kwanza nunua mikono ama niende nikaimbe. Nimesema sina pesa ya kununua. Na hutaki mambo ya watoto wako? Mimi niko na bibi na watoto wangu watatu. Watatu? Eh. Huyu mwingine si wako? Bibi ambaye anajua wa kitambo sana. Ndio. Hiyo Joyce mlijuana na yeye mwaka gani? Huyo ni mwaka 2013, sijui nini ingine ananiletea. Ndio mlianzana na yeye? Eh, ni 2013. Ndio ulianzana na Joyce? Na tukaachana. Hatukuwa mapenzi hivi, ilikuwa pitia. Ilikuwa ya kupitia? Eh. Okay, okay, okay. Sasa hiyo ingine nauliza ukinielezea, kwani nitakuwa na bibi wawili na sio tano? Okay, kwa hivyo huyu mtoto tufanye nini? Wewe mwambie ajipange. Ajipange. Eh. Na sisi kama serikali tujipange. Sasa, ukitaka kunifunga, unifunge. Okay. Ama uniuze. Ama tukuuze. Si ndio? Sawa, sawa. Mũthũi. Mũrĩithi. Sasa kwa nitaimba, mimi sitakuwa mwizi juu ya watoto wako. Yaani, mwambie alete watoto. Sasa Mũrĩithi. Siwezi imba, watoto wa kule. Si ni hata nikiimba watanizika tu. Mũrĩithi. Nizike mpaka kama saa hizi kwa mwizi. Mũrĩithi. Eh? Mũrĩithi, tumekusikia. Eh? Tumesikia vile unazungumza na sisi. Eh? Na tutajipanga. Sawa. Tutajipanga. Tutajipanga, tutajipanga. Tunakuja. Tunakujua, tutajua mahali uko. Si ati hatujui mahali uko. Sawa. Acha tukuje. Okay. Okay. Mwĩĩtu wa mwaitũ Joyce. Kyo wethĩw'a. Tũinangilĩsio kwasya. Tũineena ũw'o ũla wĩvo yu Joyce witũ. Yaani kĩu nĩ kĩng'endilĩ kĩthũku. Nona ena mbesa vyũ mũndũ ũsu. Ena mbesa. Yu no twĩke maũndũ maingĩ. O ũkakwata ũei wa syana na ũkakwata mbesa, lakini nĩendaa ũkwĩa o ũndũ ũmwe, Joyce witũ. Ĩ Joyce? Vau vai na mũuo waku. Ndikwĩw'a ve na mũuo waku. Kwĩnũka mũsyĩ nĩ ũthũku? Yu kwitũ mũsyĩ. Ĩ. Thĩna ũla wĩ ngenũkanĩlya thĩna mũno. Ai wĩka ata? Kwitũ mũsyĩ thĩna ũla wĩ kũu. Ai, kwĩ thĩna mũno, ona kava ngekĩa kĩvanda kya ũtilanga mboka. Joyce. Thĩna nĩ uma wa, na kwa andũ nĩ kwa andũ. Nũndũ nye ũndũ neethukĩĩsya mũtumĩa ũsu ena ngũlũ mbingĩ vyũ. Na wone ena ngũlũ mbingĩ singĩvĩte ũyu. Ona kwa silikalĩ. Ena ngũlũ mbingĩ, nengĩ ndwĩw'a yasya ũthi ũmũthĩnze, mwĩkĩe iko mũtheũkye. Na mũtwaa tene kwa Simba, aendie mavaka. Naye no kwata kĩ. Ĩĩ, tivo ngũkwĩa yu, no twĩke maũndũ maingĩ. Ona kwovwa no ovwe. Lakini wĩsĩ kĩitethya. Yu, eka tũũtethye na nĩtũkũkũnĩa simũ ĩtina wa kĩlungu kĩĩ. Sawa. Okay. Yo abisa. Ĩĩ. Abisa ba ya, rĩsĩ yu wĩsanda andũ aya wakũlũme. Ĩĩ. Kũ wakũlũme nĩwe ĩũlũ ũmũnthĩ yu. Ĩĩ, yes, na yu nĩwethaa avika vau na ũng'endu ũsu wake. Na eka ngũtavye, ũng'endu wa andũ nĩwonaa, ĩla mũndũ ve nthimo sya Mũkamba waneenangaa, ũkethĩa ũndũ ũla waneena, aneena o kĩndũ, asya kaithanũka, kasya kailũmwa ĩngala, ene ũndũ endaa yambĩte, tiw'o ĩsyokaa yambĩte. Eka ngũtavye mũndũ ũkwĩtwa Ken Mũrĩthi, ũsu nĩ mũndũ ũnũĩsa ũthĩna mũno. Nthĩ ĩno. Ũguo mũndũ nũĩsa ũthĩna mũno. Na Joyce kwawa, ino nũtĩwie mbeenĩ wĩna mesilya mathũku, mesilya asu mathũku ambaye kanamo. Ũtwĩe ta wa Satani na ongaa na mũsono wa mũthemba ũsu Satani ekana na ũsu yu. Tũsyoke vaa ve ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ asya nĩwĩw'ĩte ona andũ aingĩ maamũka ũmũnthĩ, maamũka ũmũnthĩ. Na malĩtw'e. Ĩĩ. Nditonya ũkwĩa wĩmanthĩa mathĩna, wambĩĩe manthĩa mathĩna ĩngĩ, ma kwenda asya, nĩ ta ngwenda ĩyĩka, nĩ ta ngwenda ĩyĩka. Kĩtumi kĩla kĩtumĩte Ngai akũia wĩ thayũ, nokyo kĩtumi kĩla nĩwe wĩsĩ akũiĩte nĩ mbakenĩ. Na andũ aingĩ nĩmokaa mavika vandũ kethĩo na ta avika mwiso wa maũndũ. Vala Joyce ũkona ta ĩ mwiso. Ngai nake ethonanĩasya vau. Joyce, vaya mũsyĩ kwaku, vaya mũsyĩ kwenyu, ndwaavauma, ndwaauma na ũthũku. No wasye no mũyo thĩna, lakini kava wĩ vandũ wĩ na mũuo, thĩna ndwĩ na ũndũ, thĩna ndũwaa, thĩna ndũwaa. Na kĩla ala me mũsyĩ meũkwata. Na kĩla maĩsaa. Na kĩla maĩsaa, enda mũkaye kĩu. Na vau wĩ kwa oyu nũndũ mũtumĩa ũndũ namwĩw'a ũndũ aineena wĩ mũisyonĩ kwa oyu. Taketha nũmantha ũndũ ũtonya ũkwata mbesa, ũkokũ kwenyu we, ndũlũngw'a kwenyu. Ĩndĩ yu ambĩĩa maisha ĩngĩ vau yu. Joyce, no tũneena nake ĩtina wa kĩlungu kĩĩ. Kĩla kya vata nĩ osa fare ĩnũka. Na ndũkamũkũnĩe simũ ĩngĩ ekana nake. Etha wasya wĩona ngalĩ syake, ethaa na ngalĩ, ethaa na maviasala make, umanwa na mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũthũku. Nĩ mũndũ mũthũku, na isu ti syĩndũ syĩ na ũtheu. Umanwa na mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũthũku mũno thayũnĩ waku. Na eka kũmwĩyingĩĩsya, na nenda kwasya atĩĩ kwa eĩtu maitũ. Nenda kwasya, wesa kwona mũndũ wa kũtesa ĩvinda ya mbee, na asyoka aseũva ĩngĩ na akwĩa ũke, ndũkoke. Sana aseũva. Nenda, nengĩ ndana, mayatianĩte na asyoka amwĩa ũka, yu tivo ĩndĩ ũkie itava yĩĩ wĩ nayo yu. Nenda ũkwĩa nĩwambie ĩw'a, amba ũkaĩa ka mbee, asya ndaĩ nako nde syana na ndakwĩsĩ. Na yu ĩndĩ ĩtina wa kwĩthĩa ĩ nĩ ta twĩ o serious asyesĩ kamwe, kaa kangĩ we nde ũkwatya kana kevo. Nenda ũkwĩa, Joyce witũ, ĩka atĩ, ova kyalo, ĩnũka, na ũyuma yu ĩndĩ ũthũkũmĩe syana syaku, ũyuma nĩ kana ĩndĩ ũmanthe ũndũ ũĩyĩũngamya ta mũndũ mũka. Eĩtu nĩmathũkũmĩie syana syoo, aka nĩmathũkũmĩie syana syoo, na ũyumanwa na mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũthũku. Weew'a ta isyokelela ndeto ĩno, nĩ mũndũ mũthũku. Mũno, ongela mũno kumbe. Nĩ mũndũ mũthũku mũno. Na ndwaĩlĩte ĩsa ĩkala nake thayũnĩ waku ĩngĩ, na ndwaĩlĩte ĩsa ũthengeanĩa nake thayũnĩ waku ĩngĩ, o tondũ weew'a akũtangaasĩa kĩsevenĩ nĩ kana e mũka na syana thili. Itatũ. Ekana na ũla wĩ syana ilĩ wĩsĩ, ve ũyũla waw'o yu wĩ syana itatũ. Na ĩvo ndavasya eĩtu maitũ, wesa ũkomana na mũndũ wĩna kĩtambi, mũndũ wĩna kakalĩ kake, ũtambĩte ĩvo kavo aikwĩa ethaa ate na mũka, amba ũmanya kana kĩtambi kĩĩ kĩyunĩĩa wangũ, kĩ mũndũ ũkĩ. Amanya kĩinavĩw'a vwĩ mwaki. Kĩinavĩw'a vwĩ kwotethw'a mwaki. Kĩtambi kĩĩ kĩ kĩ mwei. Kĩ customer akyo. Kwoou nĩendaa ũkwĩa nĩ kana eĩtu maitũ tĩthe, tĩ very clear, nĩendaa asya atĩ, tĩsyokelela, na nĩenda ũsyokelela o ĩngĩ, makitha ma mũtwaano maikyenga. Eĩtu maitũ vai, eka nambe ũthi, tũkaseũvĩsye maũndũ mbee. Mũtwaano nĩ, nĩnatuma ndũũ na mũndũ wĩtawa Ken, na Ken ambĩa kwoo nĩ Embu, asyai moo nĩ aa, maume vaa mathi kwitũ. Ndũũ ya mũtwaano, ndiũweta alũsi nye, ona ti lasima mũtwaane na alũsi, mwenda twaanai, mwalenda alũsi nĩ vandũ venyu. Lakini matambya ma mũtwaano, makinya ma mũtwaano, maikavĩtũũkanw'e, nũndũ mavĩtũũkana, nĩvo wonaa mũndũ ayĩũvũthya, akwoseie soko, akwĩtĩsya soko, akũitavĩsya soko, aũsyaĩthĩsya soko. Yu eona wĩ mũndũ vathei. Na mwaea syana soko, yu nĩ ĩvinda yene yu ya kwĩnũka yu. Nũndũ eona akwosie oou na matatanda, akwosie ũvĩtĩte matatũnĩ, akũkũlya umĩaa va, wamwĩa umĩaa Syokĩmaũ, akũkũlya ndũvĩta, tĩkathi kumĩa vaya. Mũlolongo va 38. Mũlolongo 38. Wamwĩa ĩĩ no ume, akwosea matatũnĩ, akũtwaĩa matatũnĩ, akũitavĩsya matatũnĩ. Matatũnĩ. Na yu ũmũnthĩ nĩwambĩĩa ũmũkũlya, no kai kwitũ ĩndĩ ndiũkũvitha, ndiakwonie wĩ cheap. Very cheap. Nũndũ noonie, etha no nĩkwĩvaaĩsye Ilovi, ngakwĩtĩsya Ilovi, ngakũitavĩsya Ilovi, ngaũsyaĩthĩsya Ilovi, tĩkekala Ilovi myaka ĩlĩ. Yu wĩsa ũmbĩa nĩ kwenyu kĩ? Nesa makosa ala malikile nĩ ma Joyce kwenda kwemaumĩla mũsyĩ kwoo. Nĩwaumĩlile kũla ũtwaĩtwe, na oolwa nĩ kũsukuma mũtumĩa mena myaka 10. 10 years come we stay marriage. 10 years, myaka 10. Nũndũ kana kala kambeasya kena myaka 10. Na asya, akilĩlya aitava, o ũu wĩkie yu. Kũu imaanisha no ũkesa ũka ĩngĩ, no ũkesa enda ũkũmantha ĩngĩ. Oke akũitavya ya katatũ. Isi kana kambe, na lũĩ no ĩne ũtema. Ĩ, Lũĩ nayo ĩtw'ĩkaa ĩtemaa mũndũ akethe mũĩ. No waĩle ĩthamanyie kana mũndũ ti mũndũ mũseo. Na ayũka ĩngĩ mũke ũthyũmũa nake ũyenda ũmanya ĩ. Yo ethyũmũa ĩmĩw'ĩle nayo alafu. Nĩtũ ũthyũmũa nĩ sawa alafu. Eĩtu maitũ, kĩla mũtaatavw'a na asyai menyu nĩkyo ngwenda ũmũtangaasĩa kĩokonĩ kĩĩ. Yaani mũndũũme akwona wĩ mũndũ ũmwe ũu wosawa vathei. Ethĩwa akwosa soko, akũtwaĩa Ilovi, akũitavĩsya Ilovi, na yu mũyambĩĩa ũnegotiate ũndũ mũtonya ĩsa ũthi kwa asyai maku. Na ti make waendie. Ĩĩ, ũsu no, na nĩ mũndũ newie careless mũno ndienda ũkwĩa, mũndũ ũsu weew'a e careless yu, eĩtu maitũ mosawa na andũ careless yu, na monekaa mate vata. Mũndũ nũenda ũkũtwaĩa kĩthekanĩ, enda ũkũkolela kĩthekanĩ. Mũndũ ũteenda kũthi kwoneka na asyai maku na kwia mĩsingi ĩsu ya kana ve mwĩĩtu wenyu nĩvaaĩtye, na asyai elĩ kũmanyana na kũmũathimĩa mũtwaano. Inyw'ĩ yu thii ũndũ mũkenda, mwenda alũsi, mwenda ũtwaana yu mwauma vau, asyai nĩmamanyana na nĩmaĩsanĩa. Inyw'ĩ mwenda ũtwaĩwa kĩthekanĩ nĩkĩ? No mũkĩa. So unfortunate. Wĩĩwa ĩ ũsĩ ũũ wĩ ing'ang'i. Mũikathambĩe vaa na mũkasolelwa nginya kĩng'ang'i, nĩ kana wĩthĩe vai mũndũ mũeni ũkaĩyĩkya vaa, nũndũ ew'a kwĩ sua nĩvasoletwe kĩmbango kĩnene kĩonany'a vaa nĩvethaa ing'ang'i, na we waumya ngũa weeyĩkya vo. Nĩkĩ? Why? Eĩtu maitũ, please. I think nĩkĩ? Kongme atie me Ũkamba. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Me Ũkamba witũ. Inda marriages ndileaa. Andũ no maĩle ũtwawa no mbaĩ ĩngĩ no sawa. Lakini we wĩyũmbanĩtye kwĩw'a maiĩ yote ĩw'a kĩla kĩũneenwa. Na wĩyũmbanĩtye kwona aineena na inya, ũkew'a matheka, ũtesĩ matheka kĩ? Na nĩyũmbanĩtye ũtũmĩa kwĩtha na kacha ilĩ, ũvĩndũe syĩthĩo, ĩthĩwe na syĩthĩo kya kwenyu na kya ngalĩko ĩno. Nĩva ũkie yĩthĩĩla vandũ ũteũmanya ũndũ wĩ, lakini Joyce, ũsu tiw'o mũthya. Tyo ndũkesew'a ĩndĩ ta ve na ũndũ ũngĩ. Ũsu tiw'o mũthya, ve syĩndũ mbingĩ syĩ mbee waku. Na nũndũ ũu nĩwĩthĩiwe, nũndũ waĩthĩawa ndũleawa yu. Ova mĩio noyoneka wenũka mboonĩ kwĩ ndũma, na kwĩ atũi, na kwĩ anyanya taitũ, na kwĩ andũ aingĩ, kũyĩilye kũu ũĩ kwĩtawa Embu. Mũndũ wakwa. Ĩĩ, uma yu kũu, na mũndũ ũsu ndũkatate ũsyokeanĩa nake, ona ndũkaaende kũtethye. Nĩ mũndũ mũthũku.